Da li ta mržnja dolazi iz ljubomore ili iz nedostatka svog? Većina čovečanstva ne priznaje Kosovo, ali ne priteruju tu većinu da prizna Kosovo, nego priteruju nas. Da li nam treba više borbenosti u mlađima, više vere u pobedu, jer nekako ta manjina deluje dosta dominantno? Da napravi veliki poster, gde bi jedno pored drugog bili postavljene te dve kolone. Jedna ide preko Albanije, a druga preko Jugoslavije, od Knina do Beograda. Da li je Republika Srpska možda jedna od istina koje važe danas, a koja isto tako smeta? Pa podigli su, kako je Kmešić izbrojao, 11 ustanaka za svoju slobodu. Oni nas uče da se ne molimo Bogu, ali da se ne držimo Rusije. Pa još nam traže da joj uvedemo sankcije, pogotovo Rusiji. To bi bila i neka vrsta incesta. Ti zahtjevi nisu samo politički, već i moralni. Ali tako ne može da se završi. I zato ostaje jedino i uvek ćeraćemo se još. Dobrodošli u emisiju Rubikon. Mesto koje će sadržati sve one vrednosti neophodne da razumemo opšte društvene tokove i prostor u kome će biti sve ono što je važno da preživimo ova burna vremena i budemo na pravoj obali reke istorije. Dragi gledalci, naš današnji gost je neko ko je često prisutan u našim medijima, što pisanim, što vizualnim. Međutim, njegova prisutnost se ogleda u velikoj meri u njegovim rečenicama koje odzvanjaju kao rešenja velikih nacionalnih dilema, a bogom i emotivnih dilema. I dok njegova pojava uvek u svima nama ostavlja jedan dobronameran utisak. On je akademik, pisac proze, pesnik, profesor, a definitivno mislilac. Naš današnji gost je gospodin Matija Bećković. Dobrodošli, hvala vam na vremenu koje ste odvojili za nas. Hvala vam. Gospodine Bećkoviću, pre svega dugujemo mi i cela ekipa Rubikona jednu veliku zahvalnost po ovom toplom danu što ste došli. Ostaje mi jedna dilema koja provejava ovih dana, to je tema Kosova i tema te nekako nekad mučne, nekad slavnog pitanja. Koliko je vaš naslov, ćeraćemo se još, vaš jedne od knjiga koja je meni jako draga, koliko ćeraćemo se još odgovara rešenju te problematike na Kosovu? Reč je stvorila svet. Nije ga stvorila pa ga ostavila, nego je nastavila da ga i dalje stvara i prestvara. A u naše vreme se čini da je reč izgubila svaki smisao i da reči više ne znače ono što su do sad značile. Tako da, dok smo mi postojali i dok je postojala reč, to pitanje se nije ni postavljalo. A čim se postavlja, to znači da ne postojimo. Ali tako ne može da se završi. I zato ostaje jedino i uvek ćeraćemo se još. Ako se, mene su bar tako vaspitavali da se vuk drži za rogove, a čovjek za reč. I nekako ta reč je nešto što nas povezuje. Koje su te reči mogu da nas povežu kao ljude na temu tako bolnog pitanja kao što je? Čovek će reći ne vredi ništa. Tako da sve zavisi od te reči. I nam nije ostalo da mi odgovaramo na to pitanje na koje je davno odgovoreno. Mi samo treba da budemo dostojni te reči. A dovoljno je reći to da se tako pitanje nigde nikome na celome svetu ne postavlja. I da recimo većina čovečanstva ne priznaje Kosovo. Ali ne priteruju tu većinu da prizna Kosovo, nego priteruju nas. E sad baš mene zanima kako bismo u oči pogledali toj većini i onima koji to ne priznaju. i to oni čije Kosovo nije, nego da priznamo mi čije Kosovo. Tako da je to u stvari poništavanje našega postojanja i odnose to i zahteva da sami sebe poništimo. Često pričamo sa onima o Kosovu i oni nas teraju da priznamo, a njihova reč ne vredi puno. Da li mi možemo u sebi da nađemo tu snagu i odakle ta polemika uopšte danas kod mlađih ljudi? Da, ljudi od toga žive i od te priče da je nešto moglo biti drugčije. Tako da se tome ne treba ništa čuditi. Ljudi gotovo da više se tako i ne zovu. Čak je pala reč čemu čovek? Koji je smisao svemira? Zašto se životu pridaje toliki značaj? Do tih ideja i se došlo u naše vreme. To se nikada pre nije desilo. Pa ipak, makoliko to zvučalo apsurdno, poraženi se nikad ne bi menjali sa pobednicima. Niti bi se žrtve menjale sa zločincima. Da li smo mi možda, voleći naše žrtve i ceneći ih, da li smo možda izgubili tu neki osjećaj pobedništva u koji ja duboko verujem? Jer nije ovo prva bitka koju mi bijemo. Naše bitke su jako stare, neke nove, ali nekako čini mi se da li nam treba više borbenosti u mlađima, više vere u pobedu, jer nekako ta manjina deluje dosta dominantno. Pa, o budućnosti ništa ne znamo. Ko zna koliko nam je još ostalo. I ti proroci koji se o tom izjašnjavaju ne daju nam baš neke svetle perspektive. Znači, sve zavisi od nas. Ne, ni od kog drugog. Niko nije jači od nas. Ona je, Vladika Nikolaja je nazvao Judu blagajnikom izdaje. Tako da ih je bilo i biće, ali srpski narod ne živi od svojih izdajnika. I miri se sa tom činjenicom da ih je bilo i da će ih biti. Ali pevamo o pobednicima. Ali to posle njihova stvar. Malo pre smo se pro toga da li bi se žrtve menjale sa ovima, sa preživelima, da li bi se poraženi menjali s pobednicima. Vaša pesma "Da se ponovo rodim", naslov mi je bar asocirao, skoro naslov, na ovu temu. Skoro je bila godišnjica progona iz Krajine i bila je, uvek se na tu temu pomenu i žrtve Jasenovac u Drugom svetskom ratu. Da li je moglo nešto drugačije da se uradi, da se ponovo rodimo, da se izbegnu takve tragedije? To se tako uvek post festum misli. Ali bilo je kako je bilo. Ali kad zamislite tu kolonu, recimo, od Knina do Beograda u ovom veku, pa onda se samo setite da je bila i ona kolona preko Albanije. I sad bih ja voleo, nekoliko puta sam nagovarao po nekog vladiku da napravi jedan veliki poster gde bi jednom pored drugog bili postavljene te dve kolone. Jedna ide preko Albanije, a druga preko Jugoslavije, od Knina do Beograda. Oni idu promozni učenici kroz sneg, a ovi idu u onoj koloni sa psećim kućicama, sa decom, sa bakama, sa nekim kotlićima, sa nekim kolevkama. I to je jedan prizor koji nije svet video davno. Ali recimo te dve kolone na jednom plakatu bile bi nešto još i snažnije nego što je ona slika Paje Jovanovića, Seoba, Srba. Ali nismo još napravili taj plakat, ni povezali te dve kolone. Optužuju nas da smo isterali, recimo, Albance 8.000 sa Kosova. Ali da postoji takav izgon i takva slika koju bi ceo svet gledao, ja ne znam kako bismo mi to mogli preživeti. Ali takve slike, takvog dokumenta nema. A oni koji to govore, oni su imali najmoćnije sredstvo da to snime. Kao što je njihov snimak bolji i od ovog koji mi imamo o ovom izgonu iz Knina i Republike Srpske. Što se u naše vreme zove Oluja. Ja sam se najviše ljutio na Miloševića što nije vršio direktan prenos. Jer takve masovne scene svet nije video. Ni takvog agresora kako izgledala ta kolona s kojom su se oni obračunali. Tako da su to neprocenjivi dokumenti, veliko blago našeg naroda. A i onaj svet koji je pre 30 godina prošao tu Golgotu, ovu sada kninsku, kao i onu albansku, ono već ima svoju decu i ne treba niko da mu priča kako je to bilo i šta je to bilo. To je ostalo zauvek. Ne postoji ta scena u nekom masovna scena u nekom velikom filmu koja bi bila ravna ovom istorijskom događaju i dokumentu. Nisam vidio ništa potresnije od one dece koje voze traktore i od onih kokošaka tamo što su također krenule. A to verovatno nije bio prvi izgon. On je ovako bio monumentalan i epski. Ali bilo još je Filip Višnić opevavao te seobe iz tih krajeva u Srbiju. Sećam se ono tamo iz Semberije, pa se sećam stihova Filipa Višnića, kojih ću sad pokušati da se setim. To je bilo: stoji vreka jarad za kozama, stoji bleka jagnjada za ovcama, stoji rika telad za kravama. Vidi stoka da će putovati, pa ke žali svoga zavičaja. I sad sam slušao ove etnogrupe kad oni pevaju, ovi krajišnici, neki koji je ovamo došao. Pa on peva: uspeo sam i pristojno živim, a tugujem za kamenom sivim. Su te dve kolone, ta prva kolona 1915. i ova 1995. Što njih povezuje? Su to na kraju pobedničke kolone, jer su ipak ti ljudi preživjeli. Za razliku od 1941. kada nisu. To su nebeski, vanvremeni, istorijski, to je manje reći, događaji. Najveće svetinje našeg naroda. Kao što je sada tamo taj krv ili recimo Zajčinlik. Sad je umro ovaj Grk koji je znao svako ime na onom groblju i kada dođete tamo pa ga pitate, pa vas pita on odakle ste i vi spomenete svoj kraj ili selo, on vas odmah vodi kod vojnika iz vašeg sela koji je tu počinuo. Ili što imate u Parizu, recimo, u sred Pariza imate srpsko groblje, ne negde daleko, tako reći u centru. I tu ima jedini koji se sahranio tu sa ovim nišanom, to je Esat Paša, koji je bio naš prijatelj Albanac. Pa kad je izgnan iz Albanije, sahranio se tamo sa Srbima, ali ima i Srba na čijem grobu piše Enkuni, nepoznat vojnik, koga samo Bog zna, a koji je prešao Albaniju i stigao u Francusku i umro u nekoj bolnici i nikom ne zna ime. Tako i kad se tražilo u neke, ko je najveći junak u nekom narodu, ipak su se odlučili za neznanog junaka, za onog koga samo Bog zna. Zato je i podignut taj spomenik. A evo sad imamo prvi put znane junake, kao što je recimo nije više to NN bez imena, nego da može da bude Novak Đoković i Nikola Jokić. Neki dan je Ivana Španović bila postala prvak sveta. Sve to za jedno veče lagano. Pa sad zamislite, ko bi to od nas najgorih na svetu i bombardovanih i poništavanih i očekivao. Pa možda im to najviše i smeta, što ne može da se sklonete rezultati. Merljivi su. Da. Povezali ste te dve kolone, ja se nadam da će neko imati razuma da napravite jedan poster, ili možda neku sliku kao Paja Jovanović. Da, jer to o čemu smo mi čitali, da se te seobe naroda, to smo imali uživo prenos, nažalost, sa našim narodom. Kada se čitavi gradovi i krajevi isprazni i premeste u nešto drugo. Ne treba ljudima zamerati što zbog hleba čine to što čine. Ako prodaju svoju majku, ne znači da je mrze. To je tako su postala vremena koja više ne možemo ni zvati vremenima. Možda bi mogli da im nadenemo neko drugo ime. I svet naš ima razumevanje i zato pa kaže i nevolja moja bila. Nije to baš tako nešto. I te ne možete da, recimo, pomenuli smo već Vladiku Nikolaja i sad njega optužuju da je on bio antisemita. Sad zamislite antisemitu koji je u logoru Dachau i da Hitler koji je ubio 6 miliona Jevreja, ovog antisemitu je držao u tamnici. I sad treba još o tome da raspravljamo. A pre toga je bio zatočen u manastiru. Petovne odmah kako su stigli. Zatvorili su ga u manastiru. Tako je bio prvo u Ljubostinji, pa u Vojlovici, pa zajedno i sa srpskim patrijarhom Gavrilom. Ali ne možete to da, ne znate, ne možete to da objasnite. Recimo na suđenju generalu Mihajloviću. Rekli su kako je on zaklao jednog američkog pilota. A taj pilot se pojavio u Njujorku na 5. aveniji sa velikim transparentom i rekao, nije me zaklao, nego me spasio. I postoji njegova fotografija sa tim transparentom u sred Njujorka, ali je nismo nikad vidjeli u našim novinama. I sad ne možemo reći da nam je to neko drugi kriv. A prošlo je 80 godina od toga svega. Učesnika u toj bratoubilačkoj klanici skoro nema među živima, ali se pojavljuju sinovi tih rovova koji nastavljaju tu bitku i ostaju pri nekakvim najordinarnijim lažima i glupostima koje su svakome očigledne. Tih primjera ima koliko god hoćete i mi nikako da se domognemo današnjega dana i nekog širega vidika da ozdravimo i kažemo pravu reč, završimo tu priču jedno zauvek. Ali to što smo mi sami o sebi govorili, to nije govorio niko. Tako da, recimo, postoje, otvoreni su ti arhivi, ti dokumenti, ti. Nismo se služili njima, ne pitamo Nemce koji im je bio saradnik. Znamo mi bolje nego oni. I sa njima nemam nikakav problem, recimo, u Podgorići tamo na Čemalskom polju, tamo su podigli spomenik poginulim Nemcima. Ali nisu svojima, recimo, jedno 15.000 iz Crne Gore i Hercegovine je ubijeno u Sloveniji na kraju rata. Nisu ih nikad spomenuli. Svoje braće, svojih kumova. I nema drugog tamo naroda, to su sve rodi, jedna porodica. I nisam baš siguran i da ih je neko ubijao ko ih nije poznao. Jer tamo nema nikoga ko nekog ne poznaje. Tako da iz takve tragedije se još mi nismo iskobeljali, a kamoli da bismo se sad suočili sa ovom apokalipsom koja se nadvila nad ceo svet. Tako da smo to u velikom zaostatku sa tom istinom. Da li je Republika Srpska možda jedna od istina koje važe danas, a koja isto tako smeta? Mogućnost Srba da prvi put posle 500 godina budu svoji na svom i da odlučuju o svom životu? Pa podigli su, kako je Kmešić izbrojao, 11 ustanaka za svoju slobodu. I vi sada vidite, imate ovog visokog međunarodnog predstavnika. Oni se nisu potrudili ni da mu promene ime, da tu titulu nazove nekako drugčije, nego se zove isto kao onaj pre 100 godina, a koji je upisan najcrnijim slovima u istoriju tog naroda. Znači, sačuvana je ta titula. Već po tome kako se on zove, on mora biti neprihvatljiv. A kamoli sve ovo što smo sad čuli, da ga niko nije ni poslao, nije odobrio, nego je došao sam. Kao da je Kalaj ustao iz groba. Čini mi se da ima jedna rečenica još iz doba Rima. Mislim da je to jedan ilirski vođa rekao da nije problem sa Rimom, nego je problem što šaljete vukove među ovdje da čuvaju svoja stada. Nije problem sa Rimom, nego je problem sa Rimom koje šaljete. Da li je Republika Srpska, bar meni to deluje, nemam dovoljno ni iskustva ni znanja možda, ali deluje mi kao neka jedini način da se preduprede te kolone izgnanih, da se preduprede ti vozovi koje voze ljudi u Jasenovac. Da li je to jedina mogućnost Srba da prežive na tlu na kome žive od uvek? Pa dokazali su, i ja sam već imao prilike da kažem i da neko mi predloži napravi jednu mapu Republike Srpske. Slušao sam isto tako jednu etnogrupu u Republici Srpskoj gde oni pevaju ovo izmijanje živi u slobodi, u tebi se Petar Kočić rodi. Pa sam mislio kako bi moglo da se ta pesma nastavi. Ovi Trebinje živi u slobodi, u tebi se Jovan Dučić rodi. Ovi Grmeču živi u slobodi, u tebi se Branko Ćobić rodi. Ovi Prijedore živi u slobodi, tu se Sveten Stojanović rodi. Ovi Banja Luko živi u slobodi, tu se Platon Ivanović rodi. Ovi Gacko živi u slobodi, tu u tebi se Šlijepčević rodi, tebi se Grčić ne rodi. Ovi Grahovo živi u slobodi, Gavrilo se princip rodio, tamo rodio. I već tako. Jovan Bijelice tamo rodio. Tu se rodiše najznačajniji pisci, mučenici. Petar Zimonjić se tu rodio. Da ne govorim da može se reći na Drini Ćuprija, veseli se na Drini, imao te Andrić proslavio. I to je mapa. To je mapa, kao što sam rekao, za one dve kolone na istom posteru. Tako bi bila isto mapa Republike Srpske, kao ona kad je napravljena u vreme Patriarcha Pavla, ona duhovna mapa Kosova. Te su prvi put upisane sve manastiri, crkve, crkvišta, grobišta, gde se odjednom videlo šta je to. I da nije samo je nebo ozvezdano kako je ta zemlja onebesana. I da to nije zemlja koji druge. I da je nemoguće da smo to sve napravili u nekoj tuđe zemlje. I te mape bi bile ovako neka očigleda nastava. Jer to kad pričate Drina i granica, to je neki Berlinski zid. E sad, i od Berlinskog zida, i od svakog kamena u Berlinskom zidu napravljen je novi zid. I svaki kamičak iz tog zida se umnožio u milijarde kamenova i zidova na svaki 100 metara. U vreme kad su rekli da se granice ukidaju. I svaka ta granica liči kao ove benzinske pumpe između istog naroda i u istoj zemlji, u vreme kada su te velike sile rekle nema više granica, slobodan protok kapitala, ljudi i ideja. Kraj je istorija. A u stvari, možda je pogodio, ne ono što je hteo da kaže, nego ono što se stvarno zbilo. Da je samo čovečanstvo našlo se na ispitu i na ivici opstanka. Treba neko da dokaže da Rusija nije velika sila. A to nije nikad niko tvrdio, otkad je sveta i veka. To su ljudi bili davno primili k znanju. E sad odjednom je trebala ona da pristane, da bude neka regionalna, neka mala, neka. I da ona nije imala tako dugačku pušku. To su krenuli da i dokažu. Kad ste rekli Rusija, ima jedna simpatična rečenica koju sam ja često čuo, pogotovo boraveći u Cetinskom manastiru. Kaže, moli se Boga i drž se Rusije, Svetog Petra Cetinskog. Sad je zanimljivo, Rusija je naravno vojna sila i država kao i svaka druga, međutim kada nam jedan vekovni kontinuitet prekidaju, oni nas uče da se ne molimo Bogu ili da se ne držimo Rusije. Šta od te dve stvari žele da nam kažu? Pa još nam traže da joj uvedemo sankcije. A to, doskoro smo se smejali o tome kad je Crna Gora objavila rat Japanu. Sjećam se da je bila neka anegdota kad je NDH objavila rat Americi u drugom ratu, da je ovaj Roosevelt rekao, nađite mi tu državu odakle je stigao taj ultimatum. Tako da, ja mislim da to izaziva veliki humor kada to čuju, da smo mi, recimo, uveli sankcije Rusi ili Crna Gora. Tako da, to je učinila zemlja koja nikad nikome nije uvela sankcija. Taj slučaj ne postoji da smo mi nekom uvodili sankcije. Pogotovo u Rusiji. To bi bila i neka vrsta incesta. A prešla bi u neku zonu koja je predmet medicine. Šta bi to uopšte značilo? I ko je uopšte došao na takvu ideju? To je sad došlo u naše vreme, da uđemo u pakt koji nas je bombardovao i da uvedemo sankcije nekome ko nas nije bombardovao i ko nas još i brani. I sad je sankcije koje bi samo nas koštale našega obraza, a ovima ne bi naudilo ništa. To bi samo tako bila nešto van pameti. To uvode ljudi amebe. A kad su amebe, one nemaju razloga da razmišljaju o etici, o moralu, o čovečnosti. Zašto je Zapadu važno da mi, Slovačka, Crna Gora, Hrvatska, to su zemlje koje ukupno nemaju 20 miliona. Zašto je važno da mi uvedemo sankcije Rusiji? Šta dobija Zapad time? Pa nema prostijeg od tog da se pokaže ko je gazda. I to je kao u onim mafijama kada nađu neko dete pa kažu udari onoga tamo da bi ga isprovocirali, iskoristili, kompromitovali, pokazali ko se tu pita. Znate, ono, kao recimo kad su nekog sveštenika tamo u ratu mučili, pa su ga terali na kraju da psuje Boga. A ja to pričam, a Filohija Tanasio. A jedan od njih je rekao, kaže, da mu uzmu i onaj svet. I ovo je takav zahtev. Da vam uzme i obraz. Uzeo vam je sve i da vam uzme obraz i da vas liši ljudskog dostojanstva. Ti zahtevi nisu samo politički, već i moralni i duhovni. Pre svega poništavanje vaše časti. Pomenuli ste reč naša čast, odnosno u ovom slučaju pričamo o srpskoj časti koja ima neki kontinuitet, ne možemo da kažemo da smo baš juče počeli da razmišljamo o tome. I malo pre ste pomenuli količinu pesnika, pisaca. Mi smo vrlo povezani s Republikom Srpskom, Banja Luku izgradio Nišlija, ono što sve znamo. To su vrlo snažne veze, kulturne veze, pre svega kulturne veze. Međutim, kad se pomene taj srpski svet, kad se pomene srpski svet, mislim na kulturu pre svega, na pozorišta, na književnost. Šta je problem u kulturnom povezivanju? Zašto to opet i to smeta? Pa to je odavno bilo. Slobodan Jovanović rekao da nema komplikovanog pitanja od ujedinjenja srpskog naroda. A Stojan Novaković je opet govorio o tome kako je sada na sceni kultura i da kultura ne zna za granice. A da je to i najvažnije na svetu, da će ljudi biti povezani i da tome ništa neće stajati na putu. Tako da je i to dovedeno u pitanje i dovodeći i to u pitanje, dovodi se u pitanje sudbina sveta. To nisu male stvari. To je nešto što nije samo ukidanje tih veza i tih granica, nego ukidanje smisla postojanja, uopšte planete Zemlje. Ja ne verujem, imaju oni Amerikanci, recimo, na onim svojim sanducima za municiju, ne štedi municiju. Ja se uopšte ne bi začudio da nude i Rusima, sada dok brane Ukrajinu. Pa i jednima i drugima. Nemojte da štedite i udrite. Udrite. Nijedan taj metak neće pogoditi nekoga osim ljude iste krvi, istog jezika, iste kulture. Jeste. A kada smo sada pričali o tom uticaju Zapada, o tim nekim potrebama da se čak i kulturno utiče, a ta kultura je trebala biti jedna slobodna stvar, od Pariza do Moskve, od Moskve do Atine, nije trebalo biti prepreka za kulturu. Međutim, i to je postalo očigledno. Kako ne? Što kaže, svoje najkomplikovanije pitanje. Nešto najiracionalnije, što se nismo nadali, to je recimo dok je bio SSSR i te priča kada su gonili pisce i progonili, sada obrnuto. Sad to oni kao da su nasledili tu politiku i tu logiku. Možda su od uvijek i bili isti. Nešto im se svidjelo u toj politici. To je nešto što niko nije očekivao, nije niko pogodio. Nekoliko puta smo u ovom razgovoru i baš sada razmišljamo o tome, a to je da ste vi konkretno pomenuli budućnost i kakav svet očekuje čoveka i kakav je to svet kada se podela jednog naroda na dva, tri smatra emancipacijom, a kada je sasvim u redu od lavre napraviti kazamat. I da se ljudi koji o tome ništa ne znaju jedini pitaju da nikakvi argumenti ništa ne znače. Tako da se stiglo u neki čašakak sve ideći ka svetljivoj budućnosti od koja je sve neizvesnija. I nema niko ko govori da otvori negde neki horizont. Ko je ubio kritičku svest na Zapadu? ti ne smeš da izađeš više, da kritikuješ bilo šta. Odmah se tu sankcioniše, cenzuriše. I to je važno da se svako izjasni. To je kao što je ovde bilo onim najstrašnijim vremenima. Komunizma, da. Verbalni delikt ili... Verbalni delikt famozni jeste. Ili nešto tako, rekao je neko nešto. Znači oni su razapinjali najveće ljude. Peter Hanke, recimo. Ali ipak se neko našao na kraju, pa mu je dodelio Nobelovu nagradu da malo spasi čast te nagrade. Ali nije smeo da se uopšte solidariše sa nekim. Moraju biti svi. Jer tako je kad se laže. Kad se laže ne sme niko da izostane. Jer ako jedan ne laže, cela stvar propada. I da bi laž uspela, neophodno je da svi lažu. Ako jedan se izmakne u šumu i odatle vikne nije istina, onda sve sile se upotrebe da ga nađu i učutkaju. Inače, dok god se jedan glasak negde pojavljuje, to je propala ideja. Na sreću, po istinu, šuma je uvek bila. Da, jeste. Jeste. Teška pitanja. Gospodine Bećkoviću, skoro je sad na mrežama, bar mi mlađi koji to stalno nešto listamo, palčeve, ne na mrežama, Instagram, Twitterom i to, što je sa palčevima, što čitamo novine, izašao je transparent citata pesme Kad se vojska na Kosovo vrati. I to je odmah, naravno, digla se neka silna buka. Ti sad, ne znam, ja iskreno nisam ispratio ni ko je to pisao, i to je između ostalog i kod nas i po svetu. Međutim, setio sam se pesme koju je voleo pokojni mitropolitan Filohije. To je tekst iz te pesme. I onda sam se opet malo prisjetio svega toga, nekako u ovim brzim vremenima zaboravimo mi. Koliko je, i to sam hteo vas da pitam, koliko je ličnost gospodina upokojenog mitropolita Amfilohija moguće razumeti sada, ili će nam trebati jedna istorijska distanca da razumemo tako kompleksne promene? I ja sam ubeđen da je njegova ličnost neuporedivo važnija nego sve ono što smo vidjeli u Crnoj Gori, za čitavu srpsku kulturu i za našu pravoslavnu crkvu i za sve. Da li mi možemo da ga razumemo sada, ili će trebati još vremena? Pa on se vinuo nebo u podoblake i mi se već sad čudimo otkud se on među nama obreo u ovo vreme. Tako da je njegovo mesto u istoriji osigurano za večita vremena. I on je tu pesmu pevao. I stalno je dodavao nove stihove. Pevao sam i ja sa njim zajedno. I nikome nije ni padalo na pamet da bi to moglo biti neki problem. I da bi to moglo nekome da smeta. I dobro je neko sad pitao, ako je Kosovo deo Srbije po njenom ustavu, iako je po tom rezoluciji 1244, da ne spominjemo ono u 1389. koja je starija od svih njih. Kome to možda smeta? Ko je taj ko u Srbiji to premazuje? Kad se vojska na Kosovo vrati. To nije izmislio Amfilohije. On je samo pevao. A ja se sećam, možda je ovo prilika i napisao sam tu pesmu se portretu Patriarcha Pavla. On je kazao da dok je bio raško-prizrenski episkop, onda mu došao neki onamožni Srbin da mu priča kad su oni u svoje vreme, u vreme turskog zuluma se sastali i rekli da se to više ne može trpiti. Ajde da se potučimo, da malo danemo dušom. A jedan reče, ajde da još malo pričekamo. I kaže, ne prođe dugo, A dođe 1912. godina i srpska vojska uđe u Prištinu. Onda se opet sastaše oni isti Srbi, pa će jedan reći: au, braćo, da ono učinje smo, propade nam onolika patnja. Znači, ta vojska se vraćala i ranije. I to turčenje je predlagano i ranije. I đakonu Avakumu je ona starica savjetovala da ne gine tako mlad i lep, vidi Bog šta je ljudska muka i nevolja, nego da se poturči. A on se okretao prema njoj i pitao: majko, umiru li katkad i Turci? Znači, to je jedan stih. I kakav je taj? Ne bi trebalo da prekrečimo stihove i da uvodimo tu vrstu barbarizma i tu vrstu poetike i tu vrstu politike. I da neke od tih mladića sirotih koji ne znaju šta rade. Tako da je to bio samo jedan primjer do koje mere mogu biti zabludeli, zaneti ljudi koji će već sutra tvrditi da to nisu nikad radili. A mi treba da pevamo da nam ne propadne patnja. Ovolika. Kada dođemo, sad pričali smo o kulturi, koja nekako mislim da je najlepši deo i najsnažniji deo jednog naroda kultura, svakog pa i našeg. Pogotovo naroda koji skuplja tu kulturu preko 1000 godina, pa se tu svašta Boga mi i nakupi. Imamo jedan deo ljudi koji će tu našu kulturu, autentičnu kulturu, bilo to kolo, frula, diple, pa čak i savremenu kulturu, kao što su divni kompozitori, pevači, slikari, vrlo često ni podaštavati i vrlo često tamo gde je ta kultura, gde bi trebala bude najprisutnija, to je Beograd pre svega, a onda će oni koji sa strane to preziru vrlo rado sve što ostane u nekoj senci da uzmu kao svoju. Pa tako da ako mi malo tu ne budemo dovoljno ažurni, oni će i čitav jednog kralja da ukradu, tvrtka. Pa kad ga ukradu, onda će malo i da preoblikuju, umesto Mileševa da dodaju neko drugi manastir. Šta je to što zapravo čitavu tu plejadu ljudi, da li ta mržnja dolazi iz ljubomore ili iz nedostatka svog, kod ozbiljnog dela i naše javnosti, a i spolja? Teško je nabrojati sve te razloge. Jedan od tih razloga je jedno veliko neznanje, jedno veliko laganje koje je bilo deo školskog programa. Ne mogu ljudi sada da veruju da nešto zbog čega su dobili petice i pohvale i diplomirali, doktorirali, da je to bila laž. Sad vidite prikazano u Sarajevu jedan insert iz tog filma o toj operaciji Halijard. I tamo se podigli oni da je to sramota i da se rehabilituje general Mihajlović i četnici. E sad, on je spasio ne 55, nego 540. 540 pilota, i to 44. godine, kad je već bio napušten od saveznika. Sa svakim se rukovao. I da nije bilo njih koji kad su tamo otišli, oni su osnovali to udruženje Halijard. Mi bi zaboravili to. Ali pošto su i njega zvali da snimam, pa on nije. Ali su otišli nekolicina i to se sve zna. I sad oni kažu, ne, to su seljaci srpski. To je 3 meseca se pravio aerodrom u Pranjanima da sleću ti avioni. A seljaci su te pilote koje su skupljali držali u svojim kućama. I sad američki ambasador, onaj sklad koga sam ja pitao kako je, da li on zna da su posle rata ti seljaci bili hapšeni, a neki streljeni, zato što su čuvali te pilote. A on kaže, pa ili su oni streljeni to što su spasavali pilote ili što su bili pristalice Mihajlovića. Pa ko je drugi spasavao nego pristalice Mihajlovića? A da. Ali vi sad vidite kako je to jedna kampanja, da su to ljudi naučili, nisu nikad čuli. Verovatno nisu nikad čuli za Handžar diviziju ili Skanderbeg diviziju ili nisu nikad čuli da su te divizije bile pod Stalingradom. A nisu nikad čuli da nijedna srpska vojska, nikako, ničija, bilo koja nije tamo išla. Nije i Hitler terao. I Hitler je on smatrao da je to nešto ipak preko njega. A ovi su išli, to su divizije 10.000 vojnika i to određenih godina i određene visine. E sad, da smo mi snimili film o toj operaciji Halijard, pa da igra Mihajlovića Brad Pitt i da košta to milijarde koliko košta već, da igrao neki ravan Richardovu Bartonu, onda bi to ceo svet video. Ovo su nešto skrpili da nešto snime i ovi veruju da je to skandal što su to videli, a nisu obradovani što je to istina. A mogu da zamislim koliko se ovaj dovijao da tu istinu nekako kaže. A ovi su napisali knjige o tome. Knjige. I toliko puta tražili da dođu, da svedoče. Ovo je napisao u sred suđenja. Mihajlović se pojavio jedan seljak na suđenju da tvrdi kako su četnici zaklali dva pilota. I oni su se javili, poput ovog što sam ga već spomenuo, otuda, da su živi. A tužilac je rekao, kaže, baš mi je milo da ste živi. A ovaj mladi istoričar koji je sad to sve ispitao, kaže, taj seljak koji je to pričao na tom suđenju, nije bio nikakav seljak, to je bio šef Ozone u Čajetini. I on je bio šef Ozone i posle suđenja. Sad mi ne možemo toliko da prekoračimo iz takvih ambisa, iz takvog raskola, iz takvog čuda, nego treba da nastavimo to sve isto i da pričamo te gluposti i laži i da se onda čudimo da nam se i drugi pridružuju i kažu, pa vi ste zločinci nad zločincima. I da knjige o Jasenovcu koji su napisali Hrvati, Nikola Nikolić je napisao knjigu, on je Hrvat, lekar, knjiga koja ima par stotina stranica. Ili recimo onaj Nedo Zec, lekar, koji je napisao onu celu storiju sa Vukašinom Klepaca i onom rečenicom samo ti dijete radi svoj posao. To je objavila jevrejska opština u Beogradu u svoje vreme. To su bila sećanja logoraša, među kojima je bio i Nedo Zec, koji je bio psihijatar, pa je radio u toj logorskoj ambulanti. I tu se njemu taj Žile Afrikanović, kako se zvao taj dželat, došao da mu se ispovedi. I sad to više nije bilo to u ispovesti, zapisu Zeca, nije to bila glavna priča. To je jedan detalj u celoj priči. Ali tu reč mi ne bismo ni znali da nije rekao sami dželat. Da mu je to rekao ovaj mučenik koga je on masakrirao. I posle čega on nije bio isti. I to je bilo u nekoj skromnom nekom izdanju, nešto skoro šapilografisno, kad sam vidio tu knjigu pre mnogo decenija. Znam da sam tad pričao o ovom ocu Justinu u Ćelijama, da to stavi u Žitija svetih, i on mi je rekao, daj molim te, pošalji mi to da stavim, pa dok sam ja to se skanio da uradim njegov Žitija su već izašla. Ali nije nikad kasno da tamo dođe, i onda je ta reč, ona je u stvari posvetila i ovoga koji je izgovorio, i ona je sveta i niko ne sumnja da je rečena i da nije izmišljena, jer je nju svedočio onaj kome je bila upućena. I sad mi treba da se upuštamo u rasprave o tome, da li koliko ih je bilo, šta ih je bilo, a imamo kolone one koje vidimo sa onih brda i napravili smo tamo onaj cvet gde ovi ljudi ne znaju gde da zapale sveću. A ove logore koje imamo u svetu, oni su sačuvani onakvi kakvi su bili. Autentični. A ovde nema ništa. Jedini logor koji je demontiran je Jasenovac. A nemate ni ove, recimo, imate tu Banjicu i Jajince, a tu se tačno zna ko je tu bio. I sad nema ta priča kraja, ali to je sve neverovatno da mi nismo u stanju da isplivamo iz te krvi i da kažem istinu. Bez tih kampanja i bez tih optužbi i pravljenja od svega toga nekog događaja koji će nas zavađati, praviti ne znam kakve probleme. Dovoljno je samo istina, ne treba nikakvih dodataka i ne treba biti pristalica ničega sem istine. Sad, ovi su imali katedre za istoriju gde i predavali 80 godina i nisu nikad to spomenuli. Sad se pojavlja Rusija. Sad, da je ruski car i njegova porodica ubijen u isti dan kad i Mihajlović, i da se tog dana rodio prestolonašnik Aleksandar. Nebo je rešilo da se ovaj tad rodi, a da tu ne možemo da pročitamo ni u nekom poslednjem listu. A kamo li da nešto upišemo u bukvare. I da je ostalo neko pile od te carske porodice. I mislim da bi se Putin setio tog pileta. Kao što se njihova crkva setila, pa ih je premestila na ikone. A šta mi pričamo? Još uvek nismo to ni rekli, a kamo li nešto učinili. Za svoje spasenje, jer za te ljude svejedno. Ja verujem da mlađe generacije koje su malo distanciranije od tog komunizma počeli su da razmišljaju malo više svesno, čini mi se. Ako sam bar ja optimista. Tako je. Što mlađi to svesni. Oni su zdravi i oni su spremni da čuju istinu i da se ne povređuju kakva je god ona. I to je jedina nada. U mladosti. I nije baš, da, u nove naraštaje koji su spremni, zdravi i bez obzira da li potiču iz jedne ili druge strane ili tradicije. Ali sve ove druge nacije su zatrpale te jame i jazove, ali recimo u Crnoj Gori nisu. Ja sam na Amfilohijevoj sahrani rekao da je to jedina zemlja u kojoj nema fašističkih, a ima antifašističkih jama. Ima još neotkopanih. I oni znaju to. I misle da se to može preboleti drugčije nego da se ta rana zamire. I da se o tome govori onako šta, kako bi govorili ti ljudi koji leže pod zemljom ceo vek. Šta bi oni da nekoga od njih iskopaš rekli? Ne verujem da bi rekli udrite se. I ne verujem da ne bi oprostili. I da ne bih rekao nekih me prosto. Ne bih se menjao ni s kim. Nema ništa tu dragocenije, ni jače, nego biti nedužen i stradati na pravdi Boga. Kada kažete to, to je onako jedna poetska pogled na svijet, jedno hrišćansko viđenje svog života, da zapravo kroz žrtvu ti dobijaš, ne gubiš, samo đavolat gubi. Vaše pesme i vaša biografija jeste onako tipična za jednog pesnika i pisca, da imate neku motivaciju ljubavi prema svetu, prema čoveku, ličnu ljubav. Danas, kada posmatramo književnost i umetnost, sve je manje ljubavi, a sve je više nekog egoizma. Na čemu će, šta vi mislite, na čemu će vaše buduće kolege, naslednici, pesnici i pisci stvarati, koja će njihova motivacija da bude? Ako se sve svede na lično. Pa kako god ko piše i bez obzira šta piše, svaki ima svoje pristalice i svoje obožavace. Tako da je to sada rascvetano na sve strane i niko se tu ne osjeća oštećen i svaki ima nekoga komu aplaudira, ali i ne čekaju da čuju nešto, da neko kaže, nego puštaju sa magnetofona aplauza. Još pre nego što je progovorio. A već u toku razgovora na svaku reč se pritisne dugme i čujemo ovacije i čovjek koji to sluša teško može da se uopšte seti da se radi o nekoj manipulaciji i nekom marketingu i nekoj takvoj priči. Sada je prvi put da može svako da objavi vrlo lako knjigu i da dobije stotine pohvala i komentara, a da nikog nije briga. Blic pitanja. Je li najskuplja srpska reč Kosovo? Se slažete s tim? Bila i ostala. A koja je onda najlepša srpska reč? Poskupljuje. Poskupljuje, kako vreme odliče. Sve više ulažemo na tu reč. A koja je onda najlepša reč srpska? Koja je najlepša srpska? Najlepša je srpska reč. Pa, mogla bi biti ljubav. Ljubav. I lepo izgleda na ćirilici. Moglo bi biti Bog. Jer kaže se da se vera nekog naroda može meriti po tome koliko u svom jeziku ima pojmova za Boga. Ja sam pokušao da napravi taj inventar i nije mu bilo kraja. Kako je on sve imenovan, nazivan i kako živi u svom jeziku i narodu. Kroz razgovor smo često pominjali reč kultura. E sad me zanima, je li to naše, kako kaže ona pesma, najsvjetlije oružje? Kultura. To što volimo da stvaramo. Mi smo naoružani jezikom koji spada u najlepše jezike na svetu. Nazivan je najlepšim jezikom na svetu, sposoban da stvori veliku državu. To je rekao Laza Kostić. A Adam Mickiewicz, kad je govorio o srpskoj narodnoj poeziji na Sorboni, onda on kaže da je po svojoj lepoti srpski jezik talijanski među slovenskim jezicima. U smislu da je pevljiv, da ima tu lepu notu. Rekli ste da je jedna od najlepših reči srpskog jezika ljubav. I lepo izgleda i lepo zvuči i moram da se složim da jedna sigurno jeste. Kao pesnika moram da vas pitam, prosto jače od mene. Kako ljubav može da spasi svet? Pa, ako svet spasi ljubav. Da, definitivno. Rubikon pitanje. U jednoj vašoj pesmi Bodeš vi opisujete kako lovci sa severa namažu Bodeš krvlju, stave ga u led i onda zver dođe i kad krene da liže tu krv, ona se poseče i uguši se ližeći sopstvenu krv. Ta pesma me je nekako podsjetila na ove događaje danas u svetu gde se čini da je zver i dalje željna krvi, pogotovo na tlu Evrope gde smo mi šokirani da to može da se dešava. Jesmo mi prešli taj Rubikon? Je li zver počeo da liže krv i da li sad treba da čekamo samo njen kolaps ili smo još daleko od toga? Pa, možda bi mogu da odgovorim drugom jednom pesmom koja se zvala Ogledalo. Glasi ovako, kad smo oslobodili Beograd, odvedoše nas u crkvu Ružicu da se pričestimo. Ali pop ne da pričesnu Užicu dok se ne ispovedimo. Mene upita, jesi li ubio? Jesam, rekao. A on, vojniče, što si to učinio? Išao je na mene ubilac, iznakažen, zapaljene glave, ispamećen, isplažen. Krvnikovim očima me gledao. Mora da sam tako i ja izgledao. Pucao sam kao u ogledalo. Dosad sam mislio da sam ga ubio. Ali čim sam ovamo ukročio, osetih da otad on živi u meni. I da je ovde u crkvi Ružici na moja usta i progovorio da se nikad ne sazna ko je koga ubio. Hvala vam, gospodine Bećkoviću. Hvala vam na vremenu koje ste za nas. Hvala što ste pratili još jednu emisiju kanala Rubikon. Delite naš sadržaj na društvenim mrežama, zapratite naš kanal, ništa vas ne košta, a nama će puno značiti. I ono što je jako važno, komentarišite. Tako nam dajete smernice za dalji rad, kako bismo svi zajedno učinili da kockice istorije padnu na nama povoljnu stranu.